tal amigos? Estamos en Aguascalientes, soy Gus Alvarado y esto es Dreams Car Show. Vamos a tener a la estrella del Sex Mex, Maya Marín. Hola mis bebés, soy Maya Marín de Estrellas Porno. Donde también van a estar los mejores carros de lowrider de todo el país. Donde vamos a tener muchas sorpresas para todos ustedes, regalos, premios en efectivo. No se lo pierdan, Dreams Car Show 2017.